Hai, teman-teman di mana pun berada, sekarang saya memperkenalkan bahasa dari kampung saya. Mungkin teman-teman ada yang tahu kampung saya ini dan bahasa seperti ini. Kalau di bahasa Indonesia, jengkol di kampung saya tuh nggak ada. Yang ada tuh jariang, alias joriang. Joriang, lai tahu joriang? Kalau petai itu di kampung saya namanya pote. Woi, pote, oh, dia lomak leh. Dan kalau di bahasa Indonesianya itu kencing, kalau kampung saya tidak, namanya kajamben. Kajamben, kajamben ka bondai. Dan kalau untuk yang warna hitam, di kampung saya tidak, namanya iten. Iten, koleng, kalomen. Ah, tuh. Tapi kalau kampung saya, kalau orang Indonesia ini tangan. Padang pun tangan. Tapi kalau di kampung saya tidak, tangen. Lai ngerti? Ngerti lah, nak. Dan itu kalau kamu bahasa Indonesia itu makan, kalau kampung itu tidak makan. Namanya sungkah, maken sungkah. Ah, dan kalau di kampung orang ini jalan-jalan, kalau kampung kami tidak, oh, pai malala tu namo tu, mah. Ngerti nak? Pai malalar. Dari ari lah kalai malai ka jamben malala tangah malam karaja, eh. Aduh, pusing saya ada bahasa. Tambah lagi ni. Dan itu, kalau iko namonyo wanita iko, dek kami bahasonyo ko, kalau di Indonesianyo namanya cantik, tapi bahasa ambo kerong. Kenya. Ah, kerong bahasa kampung kami ndak ada nan cantik-cantik doh. Kerong, ah, padusi tu ndak ada nan rancak. Rancak ado bedak sajanyo. Tigo lapih bedaknyo, baa kok rancak tu. Bagaimana dek kamu yang di sana itu? Tak ada wanita cantik, bahasa-bahasa apo lah jadi apa? Gara-gara cewek ini nih, kacau otak saya mau ngomong bahasa apa, ndak jelas jadi dah. Ha, tu. Salam lah kuciak dulu, ha. Ha, tu dia tu. Jadi, kalau urang awak tu apa lagi bahasanya? Ada yang jelas tidak bahasanya, tidak ada kan? Jadi, jangan samakan bahasa orang itu. Ada yang seperti ini, ada seperti itu, ada pai ka jamben, ada pai taciri, ada pai apa. Kalau bahasa Indonesia ini namanya burung. Kalau bahasa kami namanya ciputu. Bagaimana itu? Tak apa-apa kan, sekenek-sekenek kotor. Ah, ya bagaimana lagi ini, tak ada lagi. Hah? Sontoloyo goblok, eh, sogok. Sontoloyo itu engak, apa Sontoloyo, apa Sontoloyo engak kamu itu mah. Eh, macam mana pula lah. Jadi kalau kamu banyak bahasa-bahasa yang ndak jelas-jelas tu, kamu ya udahlah ya, bingung lagi. Tren sekali aku lihat bahasa seperti itu sekarang. Bahasa inilah, kalau kelapa bahasa kami ndak ada kelapa, ada kerambir gitu ya. Jadi apa lagi bahasa yang kamu tahu nggak tahu? Kalau bahasa Indonesia tanya ke saya, bahasa Minangnya padek-padek mah. Silakan saja. Ah, kalau kan disabuik urang tampang Ombilin, berang. Weh, tampang Ombilin tidak, weh, asli Ombilin. Berang ndak disabuik tampang Ombilin? Enggak, enggak ada berang-berang saya. Saya enggak ada orang berang. Saya orang lebih baik hati, lembut. Nah, apalagi kalau saya, suara saya aja dibilang baliang, saya bangga. Baliang kecek orang, bangga saya. Tapi kalau orang bilang suara saya rancak, saya marah. Nah, begitu pula kelebihan saya dek kamu tu. Eh, gigi dek kamu kapuyuak. Bagaimana dek sanak kini? Aku itu lagi setereh kini, Mang. Nggak tahu mau ngomong apa. Lagi duduk-duduk saja di sini sambil mengopi lamak. Ah, tu. Lah mengopi sanak kini ko. Kancing, petik, baik. Alun ni kocok lupo lah dah. Ha. Alun ni betul-betul lah dah tu, baik, okey tu. Alih lah, macam karajo sawah. Jadi kopi baik lah, maduak. Ni nak sabuik ka awak tu lah, baik kopi tu. Jadi buat sanak-sanak saya di mana pun berada, jangan lupa di-like, di-subscribe ya video ini, walaupun video bergerak-bergerak saja, yang tidak apa. Ya Allah, saya kok lagi datang video, ada bikin video tu banyak lagi orang datang. Ada datang pula tukang salon satu lagi ni. Ya Allah. Ini tangannya dingin. Apa? Tukang salon tu namo itu mah. Dadah sanak, sampai ketemu lagi dengan ya gaya-gaya yang nggak jelas, yang apa-apa lah. Emang saya lagi nggak jelas sekarang. Assalamualaikum. Datang lagi tukang. Ya Allah, pusing. Assalamualaikum. Ya Allah.